Kuidas on nii, et vaatamata sellele, et e-sigareti suitsetamine on alaealiste seas keelatud, on veipimine saanud noorte seas märkamatult lausa epideemiliseks? E-sigarette popsutatakse mitte ainult tänavatel, vaid ka koolides. Statistika ütleb, et veipimine on saamas üha populaarsemaks aina nooremate laste seas. Mida saavad siinkohal ära teha koolid ja lapsevanemad? Elektrooniline sigaret ehk e-sigaret ehk veip on patareitoitel seade, mis kuumutab vedelikku, mille aerosoole kasutaja suu kaudu sisse hingab. Väidetavalt on e-sigaret tavasigaretist 95% ohutum, justkui tervislikum alternatiiv ja stressivaba viis suitsetamisest loobumiseks. Tegelikkus aga nii roosiline siiski ei ole. Kas teadsite, mida e-sigarette suitsetades sisse hingatakse? Nimekiri on pikk: nikotiin, arseen, glütserool, atsetoon ja mitmed teised psühhoaktiivsed ained. See vedelik ise kindlasti ei ole lihtsalt veeaur, nagu sageli tahetakse seda müüjate poolt nagu selgitada. See on erinevate kemikaalide segu ja nikotiinil on kindlasti veel see mõju, et see tekitab lastes ärrituvust. E-sigareti kasutajad ehk veipijad tarbivad enesele märkamatult märksa suuremas koguses nikotiini, sest kui sigaret saab otsa mõne minutiga, siis e-sigaret kestab kaua ja tekib oht tarvitada endalegi märkamatult järjest väga suuri koguseid. Näiteks ühes sigaretis on maksimaalselt 1 milligramm nikotiini, aga 1 millilitris e-sigareti vedelikus on maksimaalselt 20 milligrammi nikotiini. Turundustekste sellest, kui palju paremad on e-sigaretid, loevad muidugi ka noored, jättes ridade vahelt lugemata, et sõltuvus on sõltumus ja nikotiin on nikotiin, isegi kui ta maitseb paremini ja ei levita tavasuitsu lõhna. Ta tundubki ja see ongi selle asja juures see väike saatan, et ta on tarvitamisel magus, ta on tarvitamisel mitte vastik. Kui me mäletame, milline oli tavasigaret, kes on proovinud, see teab, et seda on esimest korda proovida ikkagi vastik. E-sigareti puhul see tunnetus puudub. Kui mina koolis käisin, pidid lapsed hiilima kooli nurga taha, et suitsu teha. Nüüd aga lähevad lapsed veipima lausa kooli vetsu. Tervise Arengu Instituudi andmetel oli just 2021. aastal noorte seas tubakatoodetest levinuim e-sigaret. Viimane kooliõpilaste tervisekäitumisuuring rääkis sellest, et 1/3 lastest on elu jooksul proovinud e-sigarette ja aina enam alustataksegi oma nikotiini tarvitamisest just nendest uutest toodetest. Meil on juhtumeid päris algklassi laste osas ja seal on õnneks need juhtumid on olnud ühekordsed. Ja siis kas vanemate, õdede, vendade või sõprusseltskonna mõjutusel. Vaatamata sellele, et tubakatoodete müük alaealistele on seadusega keelatud, leiavad noored siiski erinevaid teid, et keelatud vilju maitsta. Eriti lihtsaks teeb kogu asja sotsiaalmeedia, kus diilerid on kergesti leitavad. Seda tunnistavad ka noored ise. Eks ikka on linna peal erinevad diilerid, kes enamasti ise ka ei ole veel 18, aga ütleme nii, et Eestis on tõesti Tallinna peal ei ole see kättesaadavus kuigi raske. Veipimine ehk e-sigarettide tarbimine on käest ära läinud. Lapsevanemad ja õpetajad on noorte pahega püsti hädas ega tea, kuidas lapsi nikotiinisõltuvusest eemal hoida ja mis on need ohumärgid, mis viitavad veipimisele. Lapsevanemad võib-olla mäletavad enda aegu koolipõlvest, et kuidas nad vältisid vanematele vahelejäämistega. Tänapäeval on ikkagi niimoodi, et kui lapse asjadel või juustel on selline võõras või ootamatu maguslõhn juures, et need lõhnad võivad olla väga erinevad, et siis tasub pöörata tähelepanu. Tuleb vaadata näiteks lapse sahtlitesse, prügikastidesse, et kui seal on sellist imeliku päritoluga prügi, mida võib-olla ei oska esialgu isegi öelda, mis need on, sest et need seadeldised võivad olla väga-väga erinevad. Need konteinerid, e-sigareti, vedelikud, igasugused huulikud, need on erineva välimusega, siis tasub ikkagi lapse käest küsida. Siin on siis lapse tuba ja prügikast. Vaatame siis, kas siin on midagi kahtlast. Aga kahtlast prügi ma siin ei näe. E-sigarettide välimus ei tekita kahtlust, et tegemist oleks keelatud tootega. Näiteks suur osa ühekordseid e-sigarette näevad välja nagu värvilised markerid, USB-pulgad või akupangad. Lisaks on võimalik valida eri maitseid ning väljapuhumisel tuleb paksu valget tossu, millega noored armastavad teha trikke. Kokku olen puutunud peamiselt läbi treeningkaaslaste, vahepeal ka läbi klassikaaslaste.
vanemad sõbrad või vanemad tuttavad ja läbi nende siis toodi ka. Eks ikka on see, kui sul on lihtsalt paratamatult endast vanem sõprusgrupp, kui inimene lihtsalt suhtleb hästi paljude endast vanemate inimestega, siis paraku sa satud just illegaalsete asjade juurde varem kui siis teised näiteks enda vanused. Ja nii ka siis minul seltskonnas pakutakse ja siis sa proovid. Tahetud siis lihtsalt nii-öelda niisugust kuuluvuse tunnet, kambatunnet, ja sageli on jäänud ka vahele just nimelt, et on pilte tehtud, et siis teistele tõestada, et ma olen selles osalenud, ma olen sellega seotud olnud ja ma nüüd kuulun sellesse punti. Uudishimu soov katsetada, teada saada, sooma olla mingil moel sama äge või lahe, nagu täiskasvanud tunduvad olevat, saada ilusaid asju, olla pühendatud millessegi, mis tundub ahvatlev, väga tihti see, aga noorukite seas ka ikkagi soov ennast rahustada, kuidagi pinget alla võtta, ehk et kui ollakse ärevad või mingil moel rahutud, et siis ka juba enda nii-öelda ravimisena, mis kindlasti ei ole hea mõte, et see ei aita inimestel terveks saada. Mida siis teha? Kuidas jõuda lapseni, et keelatud viljast ei saaks järjekordne mõnuaine, sealt edasi sõltuvus ja allakäigutrepp? Ma arvan, et peamine on suhtuda väga rahulikult asja. Sellepärast, et alati, kui nii-öelda tülitseda selle pärast ja teha see nii-öelda veel selliseks keelatud asjaks, siis see muudab selle lapse jaoks ägedamaks, lahedamaks veel. Kindlasti ei tohiks lapsevanem peale lennata ja kohe nii-öelda enda lapsega alustada konflikti. See on täpselt selline asi, mis on lapsele väga raske teema, millest arutada ning seda peaks lapsega väga konfidentsiaalselt rääkima niimoodi, et ta usaldaks sind tõesti nende enda asjadega siis. Kui sul on siis niisugune plaan, et okei, ma teen nüüd selle korralise vestluse, siis peaks ka olema ikkagi mitte süüdistav ega kuidagi kahtlustav ja umbusaldav, aga et avada sellisel üldisel moel, et see on praegu väga levinud, et kuidas sina sellest aru saad, kui palju su sõbrad sellega tegelevad, mis sinu enda kokkupuuted on, ehk et anda ikkagi noorele võimalust niimoodi rahulikult rääkida. Enne kui me enne intervjuud siin rääkisime, siis te ütlesite, et üleüldiselt kogu see temaatika, mis puudutab tänasel päeval laste probleeme, on tegelikult väga suures osas seotud sellega, et milline pere tugi lastel on. Need lapsed, kellel on turvaline suhe oma vanematega, neil läheb kõikides eluvaldkondades paremini ja neil on ka vähem seda riskikäitumist, soovi ennast kuidagi tõestada läbi millegi, mis on küsitava väärtusega. Ega see ei ole ainult veipimine, ehk et täpselt sama, et kes satuvad nutisõltuvuse ohvriks või kes satuvad väärkohtlemise ohvriks või kellel tekib alkoholiga probleeme. See on üks ja sama muster, järelevalvetus ja emotsionaalne tähelepanematus. Tervise Arengu Instituudi uuringust selgub tõsiasi, et 1/3 noortest on tarvitanud e-sigaretti vähemalt 3 korral, kusjuures 11-aastaste laste seas on e-sigareti proovijaid 10%. Murelikuks teeb ka tüdrukute riskikäitumine, kelle e-sigarettide tarvitamine on võrreldes poistega oluliselt suurenenud.